joj, sad će doći ženska jedna da polaže, kako je zgodna, ja je upoznao na Facebooku, gori ispodnje ženska je avion, koliko već nema treba da je došla, kruh te stvorio, dragi. Što ovo ide prema mom ovcu, što ova baba hoće? Mo, gdje si, inspektore, kućo stara? Što ti, baba, hoš? Što ti, baba, mom auto, ženska glava, hoj, zvaljim za auto, ko te rekao da dođeš u ovo moje auto? Hoj, bijaš za auto mi. Oš sad da te ošnim šakom. Kakvom šakom, ženska glava? Ko si ti uopšte, ne znam što ti tražiš ovde? Mo, ja sam ona sa Facebooka treba što trebam polagat kod tebe. Ti da polažeš kod mene. Ženska glava, vidiš da si stara, sigurno si nepismena, koliko ću ti polagati kod mene, ženska, neću ja s tobom da imam posla, hajde ti biješ meni za auto. Nemoj se sa mnom zajebavati, znadeš li ti ko sam ja, ja sam super baka, urdat poizbijam zube te. Ženska glava, ti su izgleda neki napasni manijak. Jel znam što je s tobom, ženska glava, i ona mogu tebe ući, vidiš da si stara, kad ćeš ti to, ti ne moraš ući polagati auto. Aj ti meni za auto, najbolje, vi ćeš i ti mirna i ja. Halo, momak, nemoj ako te ošnim, paš će ti obrve nama z glavi. Nemoj obrve, Bog ti dao. Ja ne znam, baku, kako ću ja tebe, brate, ući kad ti, ja te moram reći iskreno, ti baku si nepismena, ja vidim da si ti nepismena. Dosta je više, izgubila sam strpljenje, marš iz otoga avta, ja ga vozim sada. Požuri kad kažem. Koni, baba, što je s tobom, baba? Ha, i sad ćeš vidjeti kako super baka vozi. Kruh te stvori, ali baba vozi, spali mi gume žena, kruh te stvorio, dragi.